Perkenalkan diri, nama saya Samidi. Saya tinggal di Dusun Raja, di Desa Blang Brandong. Yang terhormat Bapak Bupati, yang terhormat kepada beserta staf-staf dan kawan-kawan semua. Sedikit saya menyampaikan kepada bapak-bapak yang na di kabupaten. Yang sangat susah kamoe, Pak, nyoe hana panyang lôn peugah, Pak. Yang sangat susah kamoe, Pak, kamoe petani masyarakat Desa Blang Brandang. Meujak bloe minyeuk bak teumpat Haji Salim, 3 liter hana ijok, nyoe kon bak jerigen. Nyan nyang sangat susah kamoe, kamoe petani di Desa Blang Brandang. Pakon jeuet galon-galon laén bisa kamoe bak jerigen. Ha, nyoe saboh. Kemudian, inong-inong balée, masyarakat Blang Brandang nyang hana-hana dipeulara manok dua boh lhée boh, abéh nyoe seulama nyoe teusumbat saluran air nyang na di Desa Blang Brandang. Ha, nyan nyang keudua, Pak. Kemudian, apalagi nyoe nyang gasien. Meunyoe nyang tingkat meunengah, habéh hareuta jih siteungoh. Anyot. Ha, karena tenggelam, meulalu tinggi, terlalu tinggi. Ha, ulôn di Blang Brandang ka diampé keudeh ka. Ha, ulôn jak keudeh u Lôn Tui deh. Ulôn Lôn Tui ditaju teuk bak kamoe. Ha, laju meuampô-ampô lôn lam kamoe. Jadi, meukalon keu warga nyang tinggai di Desa Blang Brandang. Watée nyan, nyan ho kamoe nyoe, ho kamoe meungeuti. Hana tuho. Ha, hana tuho arah. Ha, jadi kon sayang nyan kalon. Nyan inan keuh nyang sangat kamoe sesalkan. Tapi nyang sangat kamoe sedihkan, pakon han jeuet bloe minyeuk 3 liter. Nyoe nyang hireuen kamoe pike. Ha, nyoe beutôi-beutôi teujadi di lapangan. Jerigen payah ba nyan galon, apa ke? Aqua. Pluek Aqua. Nyata awak nyoe bekerja. Nyoe hana teupeugah-peugah nyoe awak nyoe keureuja. Soe minyeuk 5 liter, han jeuet ba. Ha, teumasok awak nyoe. Ha, payah ba peukheun Aqua. Tanyoe, dua go tajak tanyoe. Tanyoe ideh lam leuhau, tageumeumpudek hai. Ha, jadi nyoe nyang sangat meunyeusal kamoe. Nyoe